Mam coś dla ciebie, wielki Brutusie. To całkiem nowa substancja wspomagająca. Nazywa się Epo. Eliksir i po olimpiadzie. Mio maestro, moje arcydzieło. Absolutnie nie do wykrycia testami antymagiowymi. I co, działa? Czy działa? Epo? Natrzaskają ci rekordów jak much na mięsie. Wyrwało mu się. Odłóż to. Więcej tego nie rób. Słuchaj, no, czy w tym bajsnu znalazłoby się może też coś, dzięki czemu można by usunąć takiego jednego, co strasznie komenduje innymi, wliczając w to syna? Chłopak się męczy, ma już dosyć, chciałby się pozbyć starego. Planujesz zamach na Cezara? Masz coś takiego, czy nie? Na Cezara? To nie może być byle co. Ale coś ekstra. No to już, znajdź to i dawaj. A proszę bardzo. O, wielki Brutusie, oto jest. Zapchleniusz. Genialny wynalazca nowych metod uśmiercania. Niezwykły człowiek. Szalenie pomysłowy. Jaja, co robisz, tak? Ależ nie, bynajmniej. O, wielki Brutusie. To ty lawe, nie ty to jej oby. Pałka za pałka za kije, niechaj za plen już ożyje. Robes ty to Fernando Tosto! Jeszcze się tobą posłużę przy niejednym nieludzkim eksperymencie, ty łajzo za was grana! Przypomnij z łaski swojej, jak cię zwoł. Zapchleniusz. A, Zapchleniusz. A ja mam na imię Brutus. Wielki Brutus, straszny sadysta. Posłuchaj, jeśli sprawisz, że będę usatysfakcjonowany, wówczas niezwłocznie sowicie cię wynagrodzę. Jeśli mnie rozczarujesz, wtedy każę cię poćwiartować. No to co proponujesz? A więc, wszystko zależy od tego, o jaką śmierć panu chodzi. Może być powolna, może być nagła, spokojna i wytworna, publiczna w męczarniach, na przykład Roza Błączała. Nie, kropka, po prostu, bez urozmaicenia, rasa dobrze. Ależ mnie słyszyło. Proponuję więc takie rozwiązanie, a raczej rozpuszczenie. Że jak? Ale dosłownie. Mój preparacik wygląda jak sole do kąpieli, ma kolor jak sole do kąpieli, pachnie jak sole do kąpieli, ale to nie są wcale sole do kąpieli. Delikwent rozpuści się, zanim zdąży dobrze się namydlić, rozmiar wanny. Zwykła, 10 na 4, dawaj. 10 na 4. 4 ziarenka, nie więcej. To jakaś okazja? Małżeństwo? Narodziny? Koniec kariery. Z tobą spotkam się w Olimpii. Chodź, lecimy, bo do Grecji jest kawałek. Grecja, Akropol, Metaksa, Feta!